Yo yo, Ed Holden Mister Formula yma, a dwi ar fin cychwyn taith anhygoel i gynrychioli Cymru yn y Pencampwriaeth Beatboxio Rhyngwladol 2018 yn yr Almaen. Be sy'n mynd i ddigwydd? Sgen i'm syniad. A we. Yo, felly, mae'r Pencampwriaeth Rhyngwladol Beatboxing yn un anferthol. Mae'n digwydd dros 4-5 diwrnod yn yr Almaen, bob tair mlynedd, a beth sy'n digwydd, mae'r enillwyr o bob wlad sy'n cystadlu dros y tair mlynedd i gyd yn dod at ei gilydd i wneud un digwyddiad, felly mae yna cannoedd o beatboxers yn cystadlu. Pump categori, uh, un yn erbyn un, sef solo. Tag teams, 2 yn erbyn 2. Tîm, uh, sef dau neu mwy yn erbyn ei gilydd. Um, Gynethod. A loop station. So dwi'n neud y loop station a mae'n golygu defnyddio peiriant i adeiladu cerddoriaeth a dwi'n defnyddio'r cerddoriaeth yna dwi'n creu i batlo yn erbyn beatboxers eraill. Yo yo, so dyma ni, da ni cefn llwyfan cyn mae'r cystadleuaeth yn cychwyn, a dwi yma efo'r criw Cymraeg, y criw Prydeinig, a dyma cwpl artistiaid i gael cwrdd. Yo, I'm Jomez, the 2017 Welsh Beatbox Champion. We're here in Berlin, representing Wales. This is Grey Cloud, Welsh Beatbox Champion 2016. A dyma ni, bob dim yn cychwyn. Mae'r amser wedi cyrraedd. Dwi wedi bod yma ers tua 12 awr, mwy. Mae brên fi jyst yn... Dwi'n mynd o'n meddwl yn iawn. Um, yn pen fi wan, dwi jyst eisiau mynd ar llwyfan a fynd amdani a jyst gobeithio bod bob dim yn mynd i plan. Cymru amdani, awe. 3, Cause I'm a lyrical flamethrower. Cool, iawn, so dyn newydd gael y canlyniadau. Yn anffodus dwi'n wedi gael troed i top 8, ond to be, dwi'n mwyn meindio o gwbl, cos y brif beth ydy'r ffaith bod ni yma'n gynrychioli, a mae'r holl criw Cymraeg yma, a mae'r ma, ma awyrgylch wedi bod yn bendigedig. Felly dwi am mynd i fewn a weld beth sy'n digwydd yn y cystadleuaeth, mae'r safon mor uchel. So dyma ni, ni mewn wan. Beth sy'n nesaf ar y gweill? Wel, mae'r cystadleuaeth nesaf mewn tair mlynedd, a'r gobaith ydy bod yna mwy o cystadlwyr Cymraeg gyda mwy o chefnogwyr, hefyd fyddai yna gobeithio, a tro nesaf ella ai bach yn bellach, ond am wan, parch, a diolch am gwylio. Mr. Formula, repping Wales, give it up for him one time, two times, three times, make some noise, come on!